Pour ne manquer aucune de nos vidéos, abonnez-vous sur Dibwe dia Kasaï. Tatu tuvua balala mu nzubu adi mvula uloka twatukambe tubasangana mu nzubu yende yiya yende yiya yende yiya tatu ne ntshinga nyilungwe miketu nzubu katutangilaka bi mushindu to. Tatu twatukambele mwa bena mu monso benda batula nzubu benda baya bena ku bonso benda batula tatu kushala mwabe tukadana mvula ye muloka chine chichumbuka chabula bwantuku nwele majotu nwele to nushibikile bijanu nangwa. Atwana bayeta suita na shumwe hela to. Basi kabavangambele bava nutumina malata makuta bwanu baka mazu bwenu kimomo Nashe chimwe hela tutulala muhambe tutanda tudebriye tukatanda tubirikole bintu byetu nga yetu. Tetu kutangila ni tetu jibantu delese. Eske mu quartier ke ba ku bantu balala hambele. Bayita bunywe mulo bufuku jo basangana. Balala mwisho wa miche. Ah balala mwisho wa miche mbaya gendagana. Bachena baya mu malo abo benda badebriye haji butuku bwila we muiye uju basana bajaji jaha honswa. Bantu betu balala hambele. Balala hambele matugonzwa. Ka kujamba bishi. Twambile. Tuji tulala hambele tata. Mema mukulumpe njindala hambele. Ulala hambele to. Hambele wewe muiya ja mulolu ja butuku. Uju nsana mema ulala hambele. Oh oh oh. Ukaji ni biju uji biju bi. Mema njini biju 33. Ma uje ba chinchu uje lela hambele. Ndala hambe tana ni mitante musu musu tana ni mudi umo. We mubwela musu vuni makwenza bimbi. Mumoni uje ba lutatu lwa nzubunya ba kusombako. Ka tatu lwa dikema. Mama yeo parmi bantu badi bashebeye kuti moboto. Mama yeo udi momo kibaba yende badi bachala. Mama yeo muchala virgin tanta mula. Karitangi kaulala hambele. Ba wetu bonso badi bikala batulonda munda mwabula babujima. Tuji tunwele myoyi tunwele kabichi bwalu bwanu ba buni batuyakala balonda sanje ambu tatanda bya jibo lya Kasai. Tuji mu komina wa wa Jibinji mu quartier Minkoka. Tuji balo mwabeu bwa twetu kunuleja bintu bivu byenzeka ukaji ngondu mifite bunyi. Ni batwambi ni numvo mushindu di chef wa quartier nkayende mwika luja kwila wabuni bwa ngondu ikadi malo amezi bwalu bwa kenzi kamwabe mbwalu kai. Mvula ya mijimbi ivumiloka mu Mbujimayi. Mvula ikuloka kufula nzubu ya bantu, kufula nzubu ya bakashi bakamba, kufula nzubu ya bana banshia, kufula nzubu ya bantu mifite bunyi. Na kuyo imvula inanku kache nzubu hayuhuka. Tonyi lelu tutwa kule nuku bana betwabu kabatu banji ko kupeta na 100 francs ngwa bukalenga bwa province. Ni ngwa chitunga da konwa mwala toto mbasomba muna kubadi balala hambelu kudi ba tubashile shilangana nenu ngani nyinu jumwena nyinu numvu mwadi wa buni bikolo hani mwimana asi nunu mona hani manye hajilubu lubo nunu mona elu ndufu mwabe avunzu ya bantu mabonsu di lubu wenu badi baleji na vunjila nzubu ya bantu ivu mwabe wonsu jilubu wenu kweo na ku bantu bena nzubu wabu bena nzu bena mpango ivu mwabe mbampitanga laka bako badi balala mbitanda bako bukimba mana shini bali myaba kaito na kubintu abi mbyakenzeka ni Mbujimayi urimo gala mu mputu wambira bantu ni kwetu nkwetu kalitangela kwenu mushindu diko bikusama heba kumoyo bwani hatuikala twakula mtu twakula tunuleji midi dimbyebi mbwani nwenu badikula nwelela Mbujimayi nwela Kasai Oriental meji bwani kamwe mushindu kutanta ni kulubuluka ni kayaka tayela kumpala cha mushinga mu malwa wonsu tutunuleji image bwani hikala munemka ibanga ta engagement banga ta solution to kadi nwenu nurimo kwanga toko ku précaution musansu wani binu limo kutuma ça peut aider la population du Kasai Oriental ni bidimo ko aider kabidi bena mu quartier ka Minkoka bwa bamona mushindu wa kulubuluka ni kuyabo batayela kumpala nitubela makonka saela nendo numona image yabo tuji tutunguluka parce que tudi mulwango lwa chef wa quartier ka Minkoka bwa tubona mushindu kumwela makonka kumalo akenzi kamwabe twasikila eunzu wa muntu nene batanyile mwena ikena mtu katene mamenyi uvuanga icho nzubua pavala mwabe kudi bantu muntu ni lubanza mpaka jini bana voilà ce qui est resté nzubu muji mungu abunye onaka anu mwana mitanti dimiele ka kimbwe kwa bantu mumbu kato mu mitanta mu bantu badi mu munzubu wa munangu bantu badi mundamu basomba mundamu nangwa avec tous les risques qu'il y a c'est à peu près mu 6 5 mètres ni chimugiri chichine nechi mutanta mweleka mitanta mieleka miteku miketu mieleka mwabe mais les gens sont là donc ça nécessite des l'assistance moi mal mashile shilangana alors. Wambi ni mukulumpo kimwenu hangwe. Ah, donc déjà ndonde. Ah, mukulumpo wetu. Jina ngani tatu? Jina jangu Nkenji. Twambile tunu bya kenzi ke bishu lupangu lwebe kushala mujilwe. Mikiji mvula biloka ya bungi mikiji kutayi kabikolo lekela. Ah, hapo mikiji kutayika mishilaka kuyi muntu luma kututangila mwabe uto. Ni lelo. Ni lelo. C'est vrai. Ngasha babanga julo benda babanjila kuya muntu bakulo kuimana to. Pinje ujwambila bana benu chini parce que mwabe badi bakulonda bana mumbuji maito. Nansha sur le plan international badi bakulonda. Njenga ni jitunga mbula mataja lo tukwachisha gouvernement wakulwa lo tutangila kuba kwenza mikiji abantu ikala kubyemba. Ah, okay. Wamba. Ya elwako ulwamba hebe bishi. Banyu mwabewu mujele muchina mwabenji ni bana mwinjile chene ni kwakuya nabuto anu bafumu bajitunga bo batwelela ko kumesi no pamo ni tujubafa bikala ni moyi No nzubu webuvu mwabewe. Ah, nzubu wahisu mwabe chibumba nchoche chimuuka. Kajini bana ba. Ni mikeji njini mwana mweyele. Pinje uri musombe penyi bwa mpinjeo. Mwabe mbampesha kazubu quelque part mu luhangu kwa mwabe kimunyu mwanyu kala musomba. Muri musomba. Ah, musomba kaseka seka. C'est vrai. Twasikijila pinjeo. Tutuweka. Ah, tutuweka gonso twa tuigila ni chef de quartier. Bwani tumwela makonka mashilishilana chilumbu cha mikiji. Tu ya pinje twende twenze ma visite. Sans problème. Bawetu tulibikala mpinjeo ni chef wa quartier. Nyaja kuila nyaji tenja amba jina jenda. Ni atwambile cha kenzi kamwabe ngondu ni chijimu chef wetu ako. Wetu. Jina ngani chef? Jikabongo mukaji Jacques. Chef Kabongo mukaji Jacques. Twambile tunu quartier ke baka ngashala nungubishi. Quartier aka jiba jamvula wa muji nayi matuko abichi angondu mwibichi. Wa chijimu gai. Wa chijimu cha 2020 echi. Atuji tufika mu 3h. Mvula jubanga juloka. Aji mvula uloka. Bulaba bwenshi bukanka. Mujikanka ja bulaba. Kaji katuvuba manyama ni bwari ni guhitaka na bishito. Aji butoka mujinda jinda. Mu 6h. Myabevwa mu mishima. Kavu myachikoseka to ivo mikoseka ivo ya jinsambu ja momo ja jinsambu ja mumikela. Mu quartier mikela. Kimukavwa mitanta mieli nzu miuhuka. Mikulusongo lwa kushikwa mukiji kwa kanaka. Mu 6h kimuntu tumona bintu bibanga jenda jikoseka. Mwabonso yenu. Mwabonso wendu uhuka. Nzubu jende yele mitanta. Mitanta ivujuka mu mikesa hanshi. Katwa kubululuka. Bintu bikoseka bijela. Nyaba yonsi yuju mumona yanaka yonsi yayi. Yonsi yanaka ivwa mu nzubu. Nzubu yonsi ayimishika. Mijela. Ah, tetu kuinjila bwani. Mulamatani ye kututangila. Mulamatani kumututangila to. O chef wa quartier. Wewe chef wa quartier? Ah, tetu to meme nji chef wa chibeba chanza bechi. Okay, wewe bu chef mene wa Angela Wanzaba. Uvumuna na koko uvumulonda procédure normale muye ku commune mairie gouvernorat kadi musana bwani kibina bifila janda munani. Mo atu tufika mu vers les 5. Gouverneur wa julu jinga yenda mwabe. Kajiki mwenze minita to. Ye kwa alukila. Haju alukila yeye ni tumona cha tetu kuyaka yikila. President wa assemblée uvumula kabidi mwabe. Mwina musango wao. Hayi tona baita suita to. Pinje tetu kujuka tetu kuya ku commune. Azo tufika ku commune tomono anganyi ni madame burkumesera wa commune wa Jibinchi. Twamuleje bwalwa buju twabini ngenzela yimukanda. Mwankaishe ministre wa ITPR. Bwana kujuma kulokutangila bwalwa hapo. Hatujitwalukila tetukulwa tetukwenza mukanda. Hatwenji mukanda, katona benza kabidi mukanda bwa kumwesha bwana aishe ministre wa ITPR to. Twenji memo wetu. Tetukufila kopi pour information. Kufila ko kukominako. Tuetu kutumina assemblée provinciale, tuetu kutumina gouvernorat wa province, tuetu kutuma too ne ku niveau national. Bikuabu bisanji bia mu province emu bivua bienza communiqué aho, biakula ku biakula bu mudi RTNC uvua muakula. Katshia nuenza, nudi bayeta suite ani kanenu bapeta? Katuena bayeta suite nansha umue hela to. Basi bavua ngambile bavua nutumina malata makuta bua nuibaka mazubu enu kimomo. Nansha tshimue hela, tutulala muhambelu, tuenda tudébrouiller, tukatuenda tubricole bintu bietu ngayetu. Tetu kutangila ni tetu tudi bantu délaissé, kimba tumanye to. Tutumona bena ku Nord Kivu ne bena ku Sud Kivu hadi benzeka, badi batuma kudi ba ministre national baya kuntu ako. Bobu ki bena Kongo, tetu katuena bena Kongo to. Bualu tshintu tshikese tshitshienzeka kunseka mikuabu, badi banyema lubilu baya koko, baka assiste bantu abu ki bena Kongo. Mu nshindu tetu katudi bena Kongo to, kakuena assistance to. C'est vrai. Bon, nzubu ya kuhuka mu cellule webe mu yudi mumanyi ni mpangu idi mijimine bidi mua kukala bungi bishi. Nzubu iyi badi tuvua ba recenser, nzubu ayi ivua 45, 45. Parcelle 45. To nzubu wa nzubu ivua 45. Kadi nji mpangu. Mpangu idi minyanguka idi à peu près idi mua kuikala 8 parcelles. Evumia mu idi mia mumbu. Ah, idi mia mumbu. Bon, mpindieu bua bakaji ba mama badi kabayi ni miaba ya kusomba bua mpindieu ba mama badi mua kala ba. Ba mama badi kabayi ni miaba ya kusomba bakadi bamuangala. Mbato ku 20 bya hampala. Bamuangala bakadi bamuangala banji kuye miaba mikuabu. Bavua mu nzubu wayi. Est-ce que mu quartier ke ba kudi bantu badi balala hambele? Bayita bunyi we mulo bufuku udi basangana. Balala mwishi mwa michembe. Ah, balala mwishi mwa michembe baya gendakana. C'est vrai. Bachena baya mu malu abo benda badébrouiller. Haji butuku bwila we muiye udi basana bajaji jaha honswa. Bantu betu abalala hambele mu. Balala hambele matuku honswa. Iman, Iman. Ka kujamba bishi. Twambile. Tudi tulala hambele tata. Meme mukulumpe njindala hambele. Ulala hambele to. Hambele wa wewe muiya ja mulolu ja butuku. Udi unsangana meme mulala hambele. Ukadi ni biju ujimbi biju bi. Mema njini biju 93. Ulala hambele. Njindala hambele. Oh, c'est pas sérieux. Tudi babonyi ki chena nka yanyi tota tunji nkushaji kila bwani wewe mufika. Jiba ja kumaji 9h 20h. No tusangane tetu bonsi tujani mwabe ubalala hambele. Ah non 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 vraiment. Maman eu c'est une Congolaise. Maman eu muvote kwa kubantu. Maman eu a droit à la vie. Mujina jenda ni mujina dia bantu bakwa babwene baji balala hambele mwabeo. Tutulomba bwanyi badi batulonda bangata décision. Ba trouver ko solution bwa quartier Minkoka mu commune wa Dibindi mu Tshimenga cha Mbujimayi mu Kasaï oriental. Ce sont des Congolais. Cette femme, c'est une Congolaise. Regardez son âge. Quand elle passe la nuit dehors, elle est exposée, ou dit exposée ku toute intempérie. Exposée ku malu mashile shilangana, ku bwivi, ku viol, ku malu mashile. Non, en tout cas, maman, uje ba chinchu, uje lela behambel. Ndala hambe tana ni mitante, musu mosu tana ni mudi umomo. We mubwela musu vuni makwenza bimbi. Mumoni, uje ba luta tulwa nzubunya ba kusomba ko. Ka tatu lwa dikema. Uju wambila bana benu, parce que bwa mpinjeo. Kujibana benu baji bakulonda mu Mputu. Baji bakulonda mu Congo. Baji bakulonda miaba mishilishina. Bana benu baji baji ba mu Mbujimayi me badi basombela mikwabo. Badi mwakukala ni moyo wa lusu udu bambila chini. Bangambulisha koko. Njindala mu mitanta ya kachakacha ya mwakabunda, kabunda watu wakalawo. Kadi yi mihita. Hakabunda. Kabunda kikwambisha. Kabunda. Wako na mmanyeto? Twambile se. Wako bakimba mai meshe mai to. Twambile kabunda ngani. Ka kabunda siki mitanta ya bayamine nayi. Mitanta ya mine na yeba ya milengo. Kuni mfalme kwa kuna shemigidi. Mudi mumigidi ki mwabutudi. Mwene udulala nunulala presque hambelo. Tudi bashingila moyo kumuchi. Tulala hambelo, tudi mena hambelo tona munzu buto. Tangile tutulala ni bwa moyo mukola. Mendi mfuchila kadi ni mukola moyo mwakulala bachini kwa mwe yetu. Mvula jiba jalo kamvula. Katwena bamanyeni tetu nitufwanyi nituikala ni moyo to. Bwalu unene bahweka kuntu eku nunusangana mushindu uvua nzubu midishika ni bantu. Kadi Nzambi kuambuluisha bantu kimba foto nzubu ayi kudishika yoyi nkayayi. Nanku tshiena mumanya bwani hikala mvula muloka kumpala eku tetu nitufwanyi nituikale ni moyo to. Udi wambila bana beba chini badi bakulonda mu matunga makuabu nyasha bukalenga mene udi ubambila meyi kayi a muadi. Nji mbambila bwani batuvuluka kwoku batwenzele ku bukole bonso batukebela kwoku mushindu wa tetu batwashile kwoku nzubu batwashile kwoku nzubu. Twasekejela bon tudi baswa bwanyi twende pesa mo parole akula akula. Bon njingakula mwabeu deja abamba enza bwana mbaleje batulele tetu mais problème mwenza bwana mikiji mwabye mwenza mwabe yabonye bikola pinye byonso kache byenzeka katwena ba mwana avantage to pinye bwani ngondo achitemba mvule mu banu lokana mabonso baba banyema pinye problème to baba batuma ministre bwana lo tangira mwaba kuji gouverneur kache ye walo chimwana solution na chimwene mumweka to pinye fo problème wa fo tutana na mu ngondo achitemba bwa ata mfi ngondo achitemba deja kuji mvule mu lokana mabonso baba ya mu mbanza mabeu baba mwangala pinye chamu chetulomba koko bwani mbula mataja tana ko bwala bwana to ni bantu aba kumbana banshi to bantu abo balele kujibata to mbama mwabo ni ke singako umuteleje yo singako kabichi akari pinje bantu aji bafika tami kwa mvule ye mulokani mwabeu pinje lelo ni malab kwa mwana bantu mwabeu bantu bonso baye mwaba mumba. Non franchement bantu aji balala hambelu c'est pas bien hein. Bantu aji balala hambelu regardez l'âge de la maman, regardez l'âge non. Mtu wa mu 70 ujini bijimu magumi wanda mtete ni bisatu. Non, franchement kuladisha mama bukole buhambelu bantu balala hambelu anu bo bantu mwabo mwabende papa lwa lwa kula c'est pas lwa kule mama yo ujumwele wa bantu badi balwile ditungeti bayenda chijumu mushe mulwile ditungeti kadi pardon takula papa ani ngindilayi mama yo parmi bantu badi bashebeye kuti moboto mama yo udi momo kibaba yende badi bachala mama yo muchala vierge ntanta mula kadi tangi ukawulala hambele una mushindiri mukiti mwabe pardon chitu tulomba nchani tutangila bamama bakulumba twetu tushiko kubenza bubajina makanta katutangila bamama bakulumba badi balwila bukaleke baba tutubila mahachi mabutu wewa babanku mabutu ewa mubanku mabutu mabutu wewa anwa mabutu wewa mabutu wewa mabutu wewa kubanga wendo chiha mabutu tini lelwe kuchiha kabila mukulumba kuchiha lelu kaulala ha hambele mubukale mbuvu mwinji lao. Ok twaje tu visiter mya wingu abuni chefu ndo tumona bwani bichiko kumbinganya. Atwene mwaguna bwange atwene mwaguna bwanga bwanga mwabatoba bwamanye mwina galambai galambai mugwa mugenyi mugele gasombelelu watangirikwa Batatu tubalala mu nzubu aji mvula uloka twatukambe tubasangana nzubu yende yiya yende yiya yende yiya tatu ni nchinga nyinungwe mike tunzubu katangila kabi mushindu to kato twatukambele mwa bene mu monsu benda batula nzubu benda baya bene kuwansu benda batula tatu kushala mwa betu kadanu mvula ye muloka china chichumbuka chabula bwantuku nwele majotu nwele to nushibikile bijanu nangwa tubashala tulombo kokwa nichitunga jetu batutangila kokwa tutu jumwa kuheka mukwa musangunyi bana bebe ujinende ujulala henda muluta bebe ujulala chivuni jifujende toni munju mumulela bintu mbikoseka muhondo akumpala mwana nyimulela muhondo mwibiji kundekelu wanu muluta ngondo isambo mpinjo tukaji nyipinje ngondo inayi to ngondo kumpala tukaji ngondo amanda mutegere tukaji 6 mois tukaji ngondo isambo. Ah donc bien c'est comme ngondo mwibiji. Donc ngondo akumpala benyi mule kulelele 25 ngondo mwibiji. OK, ça va, ce n'est pas mal. Ce n'est pas mal tout. Je crois que Téléspectateurs ni ba internautes badi munkatshi mua dibandila ce qui se passe mu Mbuji-Mayi, en tout cas c'est déplorable. Bidi bilomba bi nécessité intervention ya gouvernement national, gouvernement provincial aussi. Nansha bana betu, les gens de bonne volonté, vous êtes très nombreux. Imaginez monanu mwana eu badi balala nenda mbelu taela mwana ebu kola bwendebo balala nenda byo biloko tudi tuima nanu kulu ni mujibu cha ni mujibu cha dikenga dia dikema fumu atwakwile kwoko atututuhweka njuka ditukunungu tutuhweka tudi mulutatu lwa bunyi. Voilà. Merci beaucoup. Je crois que l'essentiel est fait. Nous disons bon message. Nenu badi batulonda mu miaba mishileshilana. Nous disons bon message. Nous disons bon mushindu bambi ni mbuwa ni nzubu miuka mwabe, c'est plus de 50 maisons. Mais famille mi vitabuni, il y a plusieurs familles. Ijilala hambelu. Famille ijilala hambelu jabuni. Ba mama bakola mushindu babambamu, en tout cas bidi bien za mwachi. Nenu badi balonda kula tumai bintu bwa bana benu bwa bamona mushindu wa kujambulisha. Nene badi batulonda mu Kasai, badi batulonda mu Congo, gouvernement mena tumai bintu bana betu bona mushindu wa kujambulisha. Parce que même bon kaya badi bajambila bwa ni byonso bidi bubenze bwa ni babambulishe rien. Toni lelo badi balala hambelu kudi ba mama bakola mushindu. Banga ni mema kwa nshi kwa kuleko. Bikengala no anshi no hita kukuntu kwa kanu mwana munji. Tumwa mukuji mpeni. Kumbe ngwe. Tuyako tulesha. Matunga. Mwenji walinga kufa. Uri wabala wafo wahinga. Telesha baninga bai. Anji kunombulilo bwalu bwai. Mutanta nyoyi mibwela munzubu. Zibwe muhukana ku chintu chiva chenze. Tangile kumfunda mwaba wonje. Ndi mudanje. Tangile. Ngushale metranga bintu byonse mbienza kana kujuhuka lya mukijeje mukashi mukamba ndibwa kuyeheni ndibwa kusome mushikile njingambe nimvule umuloka njinjina chene ni wakunkwachishetu kadi tudi twamba kuni ka mawese muteba atutangile kwa kutetu bakashiba kamba bwalu bwatetu bajina mwabe ubafwa kakwena bantu bavo bamusungula ni bavo bajina mwadi bwalu bwenda bo batetu bakashiba kamba ba mwabe utuje uto tulitwamba nyinashe president wetu waditunga Chilombo Felix atwelele kwa kumesha nibadi batwesha kumyaba ya chanana nibadi batulongolele kunashuwa mwabeu bijana mwakala bimba bwalu bwatuli bashikile munuje bamonemo kimunji we mubwele munda mwansi bwemu no mwana njindala mu mayamvula kachanu kuchikondo chili chenza kachamiki jechi chene ni kukwabu kwaku yetu chene ni munu muli mwakungambulishe to tuli bwakuye kadina mubula babwenu yeye na tetu mubula babwetu wakasai wabalengele bakwendela ntungu kadi tetu bakazi bakamba badi bajila mwadi bufugu ni munyeni nzambi wanyu tuhesa badi mwakutukwachisa lelo nzambi mutu wabakutukwachisa kwanjike bena batutangila kabena batukwachisa tuye kuye tuli bashikile batwamulwisha kuba twelele meji tetu bakazi bakamba bumunyu mwabewe sene ni mwana udi mwakwamba ni mamwanyi nya udi mumitanta nzubu muhuka mwenzele nje muchoka anu nenu batwakwila anu nenu batwelele meji anu nenu batukwachisa anu nenu batusamba ninchako katwena nachi tulala ninsala kadi nwaji nutwambile ni tubaba nusungwile chini batukala tulala ninsalani batukala tukenganya situbaba nusungule ntutusungule betu bwabikale batujisha batunisha batujajika tetuka tujili mwali to lelo tutujila mwaji tutujila bwachini tetu munditunga jetu tuya kwa benda na tuya kwa benda tetu baya kwa benda sini batuseka sini batuihata kadi tudi bamba ni tetu katwena mwa kwambula makasaku ya kwa benda to tetu dana muditunga jakasai wa balengele luka sini mwele kuya tetu babashamani mwabeu lelo wandaye ndundo wabukule binunu mwanda mukulu bantumba nyeme tetu dana basoma kadi chitu baba nusungwila nchinyi oh, meya mwaji bamujwa kule meya nenu bumvuaji ya mwaji wa bundi bikol adato ku moyo wa muntu balomboji wa ya jukai karcha kaka bantu na shibo bikala chinunu mbakesi na shibo bikala nkamitano bajanu bakesi. Nenu Paulo nansha mu quartier emu mikidi eyi tudi kumona mikidi mikuabu bu mudi mbala wa tshitolu mbalandakaje mukidi uvua munene. Mikidi ya kote wa OVD kana mbalandakaje. Nansha mukidi ewu udi ukumbana bela bintu muabe balandakaja muaba onso ewu la très bien sécurité ubuela. Anji tangila ani ma nani atantu. Tangila miku tangila bula budi nzubu nzubu udi muaba ewu mukidi udi muaba ewu. Tangila mukidi mukuabu ngowonaka nyawe ndu ubanga. Imagine bua mvula emu aba nyaloka mama uri mu nzubu emu. Muntu emu d'abord munda mua nzubu amu mudi miketu. Udi uya kuehi? Ah, ja, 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 ja. C'est bizarre, c'est vraiment bizarre. C'est compliqué. Ah, mama akula kweku. Ndi mulala tetu kulala hambelu ni bana tetu kukolesha moya lubamba ni maweja udi wiya presida udi umutuma tetu kwamba ni didi ni lukosi Akula mama akula. tetu kwamba ne bumudi mfumu yetu koko Tshilombo Tshisekedi bumudi maweji utudi basungula tetu bamamu bikuji kwela mikayi tetu kudila muadi kuamba ne betu tetu ba muana wa muena Kasaye bangata bukalenga adi bangata nkuasa bualu ebu mbuenzeka bunene tshikumina tshivua mua kutujubikila kabena mua kutangila kuanyi tufue lua nzala tufue ne lua mikitshi meyi adi amua adi mamuamua akula tuenza bishi kulala hambelu ti kutshioka katuyi tumona mutu kunga tudi ba bungi ba bungi we muya kumpala numona mudi nzubu yonso amuhuka ne lelu eu katuena ne makanda a kuibakisha to. Twasukijila mama, twasukijila mama bawetu. Natshidi tudi tutumine ne bangata makuta a bibakisha manzu tushala anu mutudimo. Twasukijila, twasukijila bawetu ndi bumvua mushindu ba mama bakula bisamba ku moyi. We muinjile gouvernement bijana mua kunena. We muinjile gouverneur bijana mua kunena. Kadi wewe udi mua kukala mu muaba udi ulondela image muikala ne possibilité tumina bana benu mu Mbuji Mayi badiambuluisha. Ba mama badi muaba eu, we mubatumina badi badiambuluisha bamona mushindu wa ku vivre très bien. Badi balala hambelu. Imaginez bukola wa mama ulala. Ba mama balala hambelu non. Bintu bibi. Franchement kabiena bimpe to twasikijila. Tutofile ko kutetu mana ko chago ko chato to filai ko kulista bana pa lutubengi to ali lutubengi tetu bali banu lela kuti ko ko ma bali shibele munda tetu ni shibele munda kulufa ko kuto bali ko tani ko to to no hoto ko banto enu liba to ko itatu tudi mo ko pindi bien shibine nai wo miere leo mbibi ina mwendeka bakenga diga ya mulawo uzale mine yatu hichi tatu yatu hichi hitu hitatoni hatubwa watama jotoso hapa pa uzale mine yatu hichi tatu yatu hichi biligi fano ngoto Usungule betu batulongolele kula bakwe. Hatu basunga betu muri mungu asao kuwetu tetu nene bali benda buyetu tetu tutwaye kumushinga turi baleki tetu kibangira ngo bali banu hatula kugira ngo uri uri mutufuka uri mumva bimpa mwana ya aka mwana ya chilombo mwana ya chila mwana ya habila mabetu tetu mwana ya habila mabetu tetu uri mumva bimpa ta kwata ibintu abi katoko ku chilombo mukumo imi maweja ha turi ba mwenda papa turi ba mwenda tukadi banu lele tukadi banu bakulu papa lele bana bana abo tuli nabo mu moyemu bo tuli nabo mu moyemu tata kali tufila iko kulusa betu abakali bankwata kabiri mwabe misango yenga ibiri kimona tuna bamwana bwa tota kujana mutugemu Twasikijila mama wa chakula che. Je suis pratiquement à la fin de cette émission, chers internautes. Ni nous faites Moussa Ngolo la Kumpala Bwa, même Kounou Ambila, mais on attend de vous des bonnes choses. Au revoir. Idriss Mukendi, merci beaucoup. On se retrouve très prochainement. Pour ne manquer aucune de nos vidéos, abonnez-vous sur Dibwe Dia Kasaï.